Bienvenue au théâtre de la vie, où différences et ressemblances deviennent un jeu d'enfant. Mes deux papas, Tom et Enzo, se sont promenés toute la journée. Quand brille la lune, ils s'endorment plume contre plume. Le lendemain matin, Enzo est le premier à ouvrir les yeux. Il aperçoit un nid. Et dans ce nid, il y a un œuf. Et dans cet œuf, il y a un petit oiseau qui va sûrement naître bientôt. Soudain, la pluie se mit à tomber. Mais où sont sa maman et son papa ? Vite ! S'écrie Enzo. Il faut l'abriter. Les deux oiseaux déploient leurs ailes au-dessus du nid pour protéger l'œuf des gouttes de pluie. Nous ne pouvons pas le laisser tout seul, dit Tom. Il ne faut pas que l'œuf soit mouillé. Les jours passent. Pourquoi cet œuf est tout seul ? Nous ne le saurons sûrement jamais. Les deux oiseaux veillent sur le nid jour et nuit. Soudain, un matin, crac ! La coquille s'est brisée. Un petit bec apparaît et se met à crier « Papa !» Tom et Enzo prennent le petit oiseau dans leurs ailes. « Comment allons-nous l'appeler ?» s'interroge Tom. « Lilou, comme ma grand-mère !» s'exclame Enzo. Lilou a beaucoup grandi. Aujourd'hui, c'est la rentrée des classes. Tous les petits oiseaux prennent leur envol. Pendant la classe, Oscar demande à Lilou pourquoi elle a deux papas, elle. Lilou reste sans voix. Elle ne sait pas. Le soir, Enzo et Tom expliquent à Lilou qu'ils s'aiment et qu'ils l'aiment très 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 fort. Et que les familles ne sont pas toutes pareilles. Il y en a des vertes, des pommes. Il y en a des jaunes, des pommes. Il y en a des rouges, des pommes. Et moi j'aime bien les pommes. Et si les pommes étaient bleues, la lali, les aimerais-tu aussi? Peu importe la couleur, une pomme, c'est une pomme. Il y en a des gris, des chats. Il y en a des blancs, des chats. Arbé avait un bonnet, tricoté par sa mamie quand il était petit. Un bonnet chaud et douillé, parfait par temps frisqué. Un bonnet quoi ? Ringard ! Ringard ! Alors, Arbé s'acheta un chapeau. Le modèle le plus récent, chic, tendance et rigolo. Pau
pauvre en graisse et riche en fibres, couvrant la plupart des besoins en vitamines du quotidien. C'était le plus mode, les chapeaux le plus en vogue, jusqu'à ce qu'il se démode. Alors, Harvey s'acheta un autre chapeau, le tout dernier cri, ce qui se faisait de mieux, avec un phare clignotant, visible dans la plus dense circulation. Mais quand Harvey mit son chapeau pour sortir, Harvey était résolu à trouver le chapeau le plus branché. Il acheta le journal Haute Forme et arriva le premier au solde de la boutique chapeau bas. Pourtant, malgré tous ses efforts, le style Harvey. Ringard. Harvey en eut assez. Un jour, il fit ce que personne n'avait jamais fait. Il ôta son chapeau. Oh ! Sur scène, et depuis, ah oui, je vois la vie en rose, toutes les couleurs sont gaies, je vois la vie en rose, on se met à chanter, je vois les émotions et vive les soirées, je vois les émotions et vive les soirées, écoutez ma chanson, elle vous fait des émotions.
homme de couleur. Moi, homme noir, quand je suis né, j'étais noir. Toi, homme blanc, quand tu es né, tu étais rose. Quand j'ai grandi, j'étais noir. Toi, quand tu as grandi, tu étais blanc. Quand je me mets au soleil, je suis noir. Toi, quand tu te mets au soleil, tu es rouge. Quand j'ai froid, je suis noir. Toi, quand tu as froid, tu es bleu. Quand j'ai peur, je suis noir. Toi, quand tu as peur, tu es vert. Quand je serai mort, je serai noir. Toi, quand tu mourras, tu seras gris. Et tu m'appelles homme de couleur ? Différents. On peut avoir une dent en moins, ou deux, ou trois. On peut aussi avoir besoin d'aide. On peut ne pas être de la même couleur. On peut être chauve. On peut avoir de grandes oreilles. On peut avoir des roues. Dans la vie, on peut être petit, moyen, grand, très grand. On peut porter des lunettes. On peut avoir une maman différente. On peut aussi avoir un papa différent. On peut être adopté. On peut avoir plein d'amis différents. On peut avoir des rêves. Dans la vie, on peut être différent. Toi, tu es unique et important. Parce que tu es comme tu es. Tu vois, être différent, c'est vraiment un jeu d'enfant. Thank you.